Bonjour les amis, je vous retrouve pour une nouvelle vidéo sur le chien. Ça c'est le chien à ma cousine. Ouais, je sais qu'on le voit peut-être mal là. C'est qui comment il est beau. C'est un petit garçon. C'est juste pour vous. C'est juste pour vous présenter ma famille, la Sophie. Je sais qu'ils sont là. C'est juste parce que cette fois-là, c'était un défi que mes parents me donnaient. Ok, je vais jouer à cette chose. Et on a celle-là. Ça, c'est Victor, le c'est la seule fille qui reste. Avant il y avait deux. Et là, son mort. Avant quoi? Avant, il y avait deux filles, qui l'une de l'autre. Puis avant qu'elle soit morte, l'autre, il y avait trois garçons, puis l'autre, il est mort. Et voilà le beau petit fille. Petit fille qui vient de grogner. Petit fille. Et on va vous le présenter de portail. Hey, regarde la caméra. Laisse-le là. Alexia, va-t'en. Viens, je vais voir marcher. Je vais voir marcher. Non, viens ici. Viens. C'est ça un bébé chien marché. C'est un boxeur. C'est un boxeur. Il est en train de pisser. Non. Oh, il a pissé. Attention. Pardon, hein? Oui, mais pardon. Tu sais comment il dérape? Il est en train de pisser. Ok. Rends-moi sa pisse. Checker sa face en train de ramasser de la pisse. On va faire une petite pause en attendant qu'on amène les autres chiens, d'accord? T'es obligé de parler, là, c'est correct. J'ai coupé. Allez, viens. Le gros garçon. Allez, mets-le par terre. Yeah. Ok, bon, salut. Oui, on a enlevé la coupure. Ok, checker. Ok, tu peux le lâcher. On va voir marcher. Allez, marche, mon garçon. Allez, marche. Allez, ah oui, mon petit pétou. Va pas dans le pisse. Regarde. C'est là. Gars, la caméra est là. Gars. Oh, il est encore en train de chier. Il pisse aussi. Il pisse tout. Bon, ok, bon, les amis, si c'est fini, bon, ben, à la prochaine.